Tabok haikeno chini Tipra sarokni bagai chini Bubagra samung khlaigai tongkhanke dego lero dine khna chini o Greater Tipra Land no mansinai no mansinai. Phiaba chini Tipra sarok tabok bo Greater Tipra Land no teigai gobang mano confuse ongui tongbaikho. O confuse rok ongbaikha chini Greater Tipra Land to TTAADC area no teigaisi ketal stage namnai hinmani. Phiaba chini Tipra sarok TTAADC area ni baire obo eba ke general area ni bisingo tabok bo chini Tipra sarok ni koyekta pararok tongbaikho. Arono baksa borok confuse ongui thango borogle TTAADC area ni baire osin keba जोंले Greater Tipra Land TTAADC area no tegi snamnai hinke borok bahai ke Greater Tipra Land ni bisingo habai mansinai rok hnei au baib song tinini video belai ke no nangkukmani topic no tini video snamjak chini o Greater Tipra Land ni demand no tabok bochung kobang mano confuse nglai tongko tabok romdi chini o Nirmehel Matarbari Mondir Urjainta Palace abahairok jottono general area o mangse khobjagui tongo hinke chung aborok nole phirogui de mannai manya obahai kebang mana tebe chini confuse tongo phaidin ko oborno tini chung je saiman chak saiman lainai gnorok video no payak joranai tongdi khaklai gnorok bo jotono khnagui mankhana election ni result na skango kaisa audio clip viral ngmani je chini Tipra sarok ni kami general area go khobjagui tongmarokno aborokno jotono ADC area ni bisingo habrona bagui chini Tipra sarno kok kecharmani Bayap song norok no khenawi naisidi o audio clip viral ngthaniwo chini Tipra sarokno tam hnei kok kecharkha. That means buskango chini kabangma achievement ni lama phainani ekdom bukhago thangui tongo Bubagra bayang kabangma metar tei salaikha aigio je salaimani chini ADC phatarni je Tiprsa Kani rok general area wo je Tiprsa Kani rok tongnai aborok no tabuk sung je sekepano ADC bisingo danani nangnai eba ke Greater Tipra Land bisingo danani nangnai aboni bagui jottono o je general elaka wo gana gini wo je Tiprsa Kani tongmani kaisa krite bat khainai kami ni mong aro chini ST population busuk tong tei a je ST population aborok no bu block o khobjak tei bo district o khobjak aborok bo tahsil o khobjak aborok bebak details soh nawi jottono tiar khaibai de tei anu rohor lai de aborno chung agreement khaipra bebak chung include na khaibai ne hisi ka aboni bagino jottono advance congratulation Hambai norok bo jotono khnagui mankhana je chini Tipra saroni kami general area o khobjagui tongmarokno aborokno jottono chini ADC area o bisingo include khlaijaknai chini je Greater Tipra Land ni agreement khlaifro aboni logone chini Nirmehel Matarbari Mondir Sibari Mondir Urjainta Palace aborokno jottono include khlaijaknai chini Greater Tipra Land ni agreement khlaifro o kokrokno borok kaham ke saiman ma bagino chini Bubagra no truk kok erlai tongo jefro chung Greater Tipra Land mannai aboni logo chung chini Matarbari Mondir no buchung chini ADC area bisingo tlangui thangnai hai hinno borok kaham ke saiman bagino Tripura no 2 tukra khlaimanya pho Matarbari no 2 tukra khlaimanya rok hunai salai tongo tamoni hinke jefro chung chini Greater Tipra Land baksa chini Matarbari Mondir no tlangui thangkanke a jorao borok chini o Matarbari no ordek phanungde mark jano hunai o kokrono borok salai tongo प्यारा है लेकिन मिस्चीवियस है शरारती है हाँ सब जगह में बोल रहा है मैंने राजा को बोला ट्रिपुरा का 2 टुकड़ा नहीं होगा हमने राजा को बोला वीर विक्रम का राजा का त्रिपुरा को 2 टुकड़ा नहीं होगा माता बारी को 2 टुकड़ा नहीं करेगा त्रिपुरा सुंदरी माँ का 2 टुकड़ा नहीं करेगा बोल रहे वो माता बारी में त्रिपुरा सुंदरी का पूरा मंदिर को काट दिया टीला को काट दिया 2 टुकड़ा कर दिया आपका बीजेपी का शासन ने वो टाइम आपको हमारा इमोशन के बारे में मालूम नहीं पड़ा हमारा प्यारा सा हेमंत विश्व शर्मा बोल रहे हैं हमने बोला है एक त्रिपुरा होना चाहिए सबका साथ सबका विकास होना चाहिए वेरी गुड au bayap song thangnai 2 mas kangono chini Tiprsa Kani 31 ta general area o khobjagui tongmani no 11 tale chung ADC area o dalaikha
Phiaba tabokbo 20 ta chini Tiprsa Kani general area o khobjagui tongkho abono jeng jese kephanong chini ADC area ni bisingo danani nangsinai. Tei kaisa kok ani khao singmung phai tongo khayo noron khao bo singmung phainai chini je Tiprsa Kani general area o khobjagui tongnai eba chini matarbari mondir urgento place nirmohol abahairok jotono general area o mangse khobjagui tongmani no chini greater Tipraland ni agreement khlai prose chini ADC area o danai hinke jodisi ajora o borok okogno gosei nalia hinke jeng greater Tipraland manbai mani yagulole chini o thairokno jeng phirogui de nai manphino jodisi bayap song jeng mohai problem o klai thangkhan ke chini thairokno jeng phirogui nanani belai no kutuk ngui thangnai tamni hinba jeng nogui mano kedegma salromui Assam tei Nagaland ni kacharo border dispute cholai tongmani aboni kuno solution tabok jorati phayako o case tabok Supreme Court of pending cholejak tei bujeng nogui mano Gujarat bai Rajasthan ni kacharo je Mongwat Hill tongmani abono Gujarat bai Rajasthan seklaimani ayang Gujarat ke chawo o Mongwat Hill borok ordekma thai tongmani hwnei ayang Rajasthan ke chawo o Mongwat Hill kebonia abo joto borok ni nong hwnei bayap song je Gujarat bai Rajasthan o Mongwat Hill no tei kok banglaimani aboni bo tabok jorati kuno solution phayako aboni bagi bayap song jengbo chini Tiprsa Kani je general area o khobjagui tongmani abono greater Tipraland manna Swkang no chini ADC area go dana nangsinai tamni hinba jeng nogui mano Assam bai Nagaland Gujarat bai Rajasthan rogo jeng kok banglaimani rok nogui no tongo aboni bagi bayap song jengbo chini o samungno Swkang chimin khlagi paya hinke chini thairokno jeng phirogui manani belai kheno kutuk ngui thangnai haini bagui norok o tinini video no Joto Tiprsa thanio share khlairedi tei norok Bubagra no kubukubui nang hamjakma tongkhanke comment section no Bubagra longley phnoi suime bai paiya Twitter download khaigei search khaidi produce Tipra hnei tei search khaikanke follow bo khlairedi tei Bubagra ni je tweet khlaijak tongmarno aborokno poredi busidi tei chajak khanke retweet bo khlairedi norok retweet khlaikhanke Bubagra ni samung tei bo khlai ngui thangnai amsukno koinai jajak khanke channel no bo subscribe khlairedi angbo thangana Bubagra Twitter tam hnei tweet khlai tongkha abono poregana tei norok bo phaidi Bubagra no follow khaipaidi Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song takuri shonai nani Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Himlai nai thanchani lama khailai nai paithani choba Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk song takuri shonai nani Jora sopai ka takuk song sanguri khalai nani Jora sopai ka bukuk